Hugh, dwi'n gallu dweud bod chdi yn hapus iawn efo'r perfformiad iddo. Ie, canlyniad gwych. Dwi'n meddwl o'n ni'n ffantastig hanner cyntaf. Be ni'n neud yw sgorio gyd o cyfle yna ni cael. A ni capitalisio yn nhw'n neud i mistakes, dod i fewn ail hanner, ac i fi y perfformiad ail hanner heb y bel y bechgyn i disciplin o pobl yn chwarae'r Cris heddiw. Oedd yn perfformiad gwych ail hanner heb y bel. O'n ni'n ar y bel ddos diwetha ac yn ei chwarae dda. Heddiw oedd amdano y bobl eisiau chwarae i'r clwb yma. Ac hwnna ydy'n y perfformiad gorau dwi wedi gweld yn y fama ail hanner. Ie, dwi'n cytuno fo'r workers, oedd yna'n ffantastig. Oedd hyn wedi dechrau dda, curo dwy, di sgorio dipyn o gols a ddim wedi considio. Be oedd y plan? Da ni'n colli Dani yn fuan cyn y gêm, so o rhaid ni stay fewn. Gan nhw lot o cyflymdar yn ei gêm nhw, so oedd yn chwarae'n ddifn. Dwi'n gwybod yn ei chwarae catre, ond oedd ei feddwl os bod ni'n medru dod yn y wat yn ni. Mae gen ni chwaraewyr sy'n medru rhedeg rwan yn y tîm, heibio pobl. Dyna pam ni'n chwarae Ben fyny top eto. Mae Joe Fo o Brad sy'n medru rhedeg tu ôl i pobl. So oedd y peth i stay fewn. Dwi'n gwybod oedd o'n ffantastig i'r cefnogwyr weithiau, ond mae gyd amdano ennill y 3 pwynt. So dyna beth ni wedi gwneud heddiw, mae'r bechgyn dwi'n mor prawd nhw, fi dweud o wythnos diwetha, ond heddiw eto, i cadw i disciplin nhw ac i wneud beth mi ddod nhw'n wneud, erbyn tîm fel ti dweud sy'n heb di colli, na, yn briliant heddiw. A illa gwahaniaeth i sut da ni wedi bod dros y 2 flynedd dwytha, illa oedd ni reis clinical i fyny ffrens oedd? Do, o'n i'n cael cyfleuon, oedd Iwan wedi gwneud o ddau jyst cyn efo, ond ie, o'n i'n clinical heddiw. Mae rhaid i chwaraewyr cymryd clod amdano fo. Ond fel ti'n dweud, pan ti'n chwarae gemau fel yma, chi'n chwarae catre, dyna rhaid ni bod. Mae'n neis i cael pobl yma. Ac ysdi chwarae Ben fyny ffrent iddo. Ben, pan wnaethon ni arwyddo Ben, o'n i'n meddwl na wingar iddo, ond ti wedi chwarae fyny ffrent. Sut ti'n meddwl nath o? So, ar ei Ben dod o Stephen Gerrard Academy. So, blaenwr iddo fel pan yn dechrau fel bwy ifanc. Mae'n medru chwarae asgell, mae'n medru chwarae fel rhif 10. Mae Ben yn ffwtboler, mae'n rhedeg, mae'n gyda lot o cyflymder, mae'n reit grid, a dwi'n meddwl mae un o'r rai pobl wedi gweld hwnna heddiw, a rhoi lot o pwysau yna nhw. So, ie, dwi'n gwybod mae Ben chwarae fyny ffrant, mae'n chwarae rwle. A dyna beth eisiau, dwi'n pobl sy'n medru chwarae llefydd eraill a jyst i'n rhedeg rownd am y clwb yma. A mi o darn bach mwy o darn, da ni'n abod iddo dweud? Do, ti'n meddwl ar y cymryd i cyfleuon. Un y ddau, mae'n sloppy, so na i dal ato fo, ond na, i ddigolio fo'n wych, mae eisiau bod yma, dwi'n meddwl mae wedi cael cic yn ei dyn dros pre-season, dyn ni wedi cadw allan y pethau fel yna, mae pobl yn gofod gwybod os maen nhw'n dod i'r clwb yma rwan, dwi wedi bod yma am 2 flynedd, gen i dechrau dangos pobl mae rhaid nhw bod yma be mae'n cymryd i bod yn y clwb yma, so mae hwnna'n bwysig bod ni'n dangos pobl dyna beth sy'n gorfod digwydd. Ac i fi fel cadeirydd, o'n i'n reis falch o gweld 3 o'r under-19 stod ar hefyd? Ie, falle yna 4 yn diwedd. Fab, Griff ar Caio ac Osh. Oes, so yna 4 yn nhw. Ie, cyfle dda, o'n i'n dipyn bach lawr ar y garfan, ddim medru rhoi rest i un o ddau nhw, a'r boes cael rhoi y Cris Cynarfon i fyny ar a chwarae flaen y cefnogwyr. Dyna beth mae pawb eisiau gwneud sy'n dod o'r ardal yma, ydy rhoi y Cris ar y chwarae flaen pobl, so di'r 4 bachgen bach ifanc ne, gobeithio gen nhw cael mwy o gemau. Gret, a wedyn mae gennym ni gem eto yn y swth i lawr y dre newydd. Dydy dre newydd ddim wedi bod yn hoff tîm ni yma dros y blynyddoedd. Ti ddech ymlaen mynd lawr yna? Na. Mae'n mynd i bod yn anodd. Dwi'n meddwl fi colli lot yn o pan fi yn y derwyddon, ond oedd gyda ddim tîm o'r dda, so ddim cweith i siŵr. Mae'n rhaid ni newid pethau yn erbyn nhw. Maen nhw'n cadw'r bel yn dda, maen nhw'n bwysio rownd, oedd nhw'n well tîm yn erbyn y bala tan y 2 gol, a wedyn y bala yn well tîm na nhw. Ond dyn ni'n gwybod maen nhw wedi cael lot o meddiant. Wel, jyst o bwysig bod yn ei clinigol fel heddiw. Os ni'n cael cyfle, mae'n rhaid ni cymryd o. Ond maen nhw'n tîm da. Mae'n dweud dwi'n edrych ymlaen eto. Mae'n dweud ar ôl y gêm, os ydyn ni'n ennill, byddai'n iawn, ond os ydyn ni ddim, na. Gret, diolch yn fawr, da iawn i fi. Diolch yn fawr ti.